Húrmetli jıynalıs qatnasıwshıları, búgin gezektegi ushırasıwımızdı ótkermektemiz. Kimde qanday sheshilmey atırǵan mashqala yamasa sol bank tarawına baylanıslı kredit boyınsha usınıs hám pikirlerińiz bolsa, marhamat, tıńlaymız. Qoldan kelgenshe sol sheship beriwge háreket qılamız. Men kredit bar dep esittim. Zalogsız, kepilsiz. Maǵan bir 100 million kredit kerek edi. Zalogsız 100 millionǵa shekem beriledi, aǵa, zalogsız. Isbilermenlik túri qanday sizde? MJJ me yamasa YKT DK ashıp qoyıpsız ba? YKT DK úyde ashıp qoyıppan, Aylar deydi. Cexı bar deydi. 100 millionǵa siz aytıp atırǵan kredit 312 sanlı qarar, bul boyınsha 100 millionǵa shekem без залог beriledi, girewsiz. Eger sizge 300 million sumǵa shekem ajıratıladı bul kredit, 100 millionnan joqarısı bolsa, girew qoyasız. 100 millionǵa shekem eki túrde beriledi. Qáleseńiz aylanba, ol 18 ayǵa beriledi, altı NPS menen. Eger sizge stanok, оборудование kerek bolatuǵın bolsa, ol 7 jılǵa